Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 16 dorpu na Tapanahoni, Puketi, sa abi stroom now ini wan yuru fu a dei. 6 fu april di psa de, dan den poti drape wan san wi e kari hybride centrale, dati wani taki wan masin di e gi stroom fu son nanga oli ini den 16 dorpu dati. Den di poti den masin disi na a Sneis Compagnie Power China. Presidenti Chandrikapersad Santokhi poti en anu a tapu a knopo, druk en poti meki den masin disi bigin e drai. A moni di pusu poti na ini a proyekti disi na granlanti poti en. 9 fu april di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi lusu go na Sneiskondre nanga wan pikin delegasia, ma a pikin, ma den sani di a abi a ini bigi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi lusu go na Sneiskondre a tapu kari fu en partner presidenti Xi Jinping. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki gi en a moro bigi momenti sa de te a sa miti nanga en partner presidenti Xi Jinping, nanga owktu te a sa miti nanga den tra tiriman fu Sneiskondre. Bun furu sma ben abi kragi abra a uku Johan Adolf Pengelstrati nanga di fu Gemeenelandsweg. Den kragi disi sa tron historia bika noya so a faya di e seti sani drape e wroko a gi en. Tu den wroko di psa, a faya disi bigin e leti baka. A disi na wan pisi fu wan moro bigi proyekti bika ete feifi fu den faya disi sa kenki na tapu Prinspari Kruis10. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.